te mea, teie tauturu i hōroʻahia e te hau, nō te faʻaʻōhieraʻa ia te parau o te ʻōpereraʻa i te fenua, ʻere? E ʻite moʻe hia iāʻu, terā mau parau, terā mau rūʻau i terā ra tau, e parau ra e, i tua e ʻōpere i te fenua, nō te mea ʻua ʻite au e hoʻohia, ʻia paʻari mai tāʻu mau tamariʻi i muri mai, e ʻere rātou i te fenua. Nō reira, i roto i teie faʻanahoraʻa tā tātou, faʻahepohia teie mau ʻutuāfare e tauturuhia nei nō te ʻōpereraʻa i tō rātou fenua, ʻeiaha roa atu rātou e hoʻo i tō rātou fenua, i roto i terā roaraʻa e 30 matahiti. E mai tāʻu e ʻite mai nā ʻua nei, tē fāriʻi poupou atoʻa nei rātou, nō te mea, tē manaʻonaʻo atoʻa nei hoʻi rātou, te ʻohipa e nehenehe e ravehia ananahi e tā rātou mau tamariʻi.